APHLC party atum pen nithom apharman Rongkhelan Don Bosco School athengno adung hunger strike kangnipon. Jakong 30 arni APHLC party pen nithom apharman lake Jakong niphai 31, 31 lapen Paipai niphai 1 arni an hunger strike mate choche junje pen kachesong ajai mek ingnipon. Bangso kachesong athepi lake India Constitution along ketok dak Article 244A ateng pen autonomous selamvek nangji. Sapara to sapara ateng Sixth Schedule arlo election aron selamvek nangji. 125 amendment larponpe pulote pacho nangne. Panchayat aron pen KAAC election pado nangne, mo 2021 a clause 2.3 lapen 2.9 paphrai nangji. Lason thakthaksi kadokave son 13 an apharman kachesongpon pado. Angton alam kachiniji aphan langpon sinang. Pini dak an kachepangchir pen hunger strike kedo-i atheke ningkan 50 ta soselo constitution along ketok ilitum aphan autonomous state nangpiji pulo under Article 244A. Ilitum Karbi Anglong, ilitum Karbi Anglong aphan lapen Dima Hasao aphan pu. Seta non anta ilitum aphan nangpipedet. La apotsi nelitum dak an kachepangchir pen nelitum hunger strike kedo. APHLC atum, anut kaprek atum kali. APHLC binong atum. Phangphung atum abang kali. Netum dak hunger strike kedoji pu kachesik ke pini penap lapen penapdik. 30, 31 lapen August 1 arni. Ladak kedoji aphansi dak, Rongnihang Phomyong te dak ho? Rongkhelan. Rongkhelan. Rongkhelan dak, Catholic Church athengno. Athengno. Ladak akangbura penta, rong asar penta, netum permission en-etlo, do tame pulo, athema non ke school ta ave, Don Bosco te bokhet do seta latum school ave, school ke non nini abak aphisi ingpuji. Lasi school kangpu pen lote netum dak dodelo pulo. Lasi SP abang ekroilo pu, amat DC abang kroikredet pu karjulong. DC ke komatlo? DC ke komatlo, lake nanglitum anta chinilo. Amarsing Tisso bo. Binong, DC ke alangli ning kehang aphansi hala apiso abang klemji mati di. Netum DC pulote abinong ke, netum ke law ateng aphansi klemdet he ingtangrak. Ne piso kepu aling, ne penan kepu aling pu abang netum ke klemkle. Seta non Karbi Anglong lason nangcheplang tanglo. Lasi labang ke ha aning kehanglo, labang ke netum nangpudunde ha pu aling pu ana. Seta netum abang ke dak hunger strike kedolo autonomous state kelongvekji aphan. Lapen eson abang ke 125 Constitution kelar, Constitution Amendment, haladak ketok. Ilitum Karbi Anglong Autonomous Council lapen kadokave Autonomous Council Sixth Schedule pen kedo a Autonomous Council an Panchayat ateng papisun tukji pusi haladak 125th Amendment along kipu do. Lasi netum ke kroikre lake. Papisun longle, Sixth Schedule ke thepik lake, ingtuipik lake. Panchayat pen pangbarlote thangta chophodunde Sixth Schedule along ke. Lapusi Sixth Schedule aphan kapisun abang ke netum kroikre. Lapen nelitum aphrang Parliamentary Committee Anand Sharma kevang ahut ta nelitum chingkidunlo, lo ta pidunlo. Nelitum panchayat, methang apanchayat do. Halake Article 243D Constitution along ketok do, by whatever name called pu. Amen aling nangtum pu tame pu. Labang ke amen aling tame nangtum kedo kopi apanchayat lo ma, hala le chepedonun pusi Article 243D along ketok do. Lasi nelitum pudunlo, lapen non ta netum lasi ka-demand lo. Nelitum Karbi atum aphan ke servan kep dovek nangji, lake ilitum apanchayat lo. Kuki atum aphan ke Tulsung Vaisa pu do, la pe dovek nangji. Dimasa aphan ke Raji Naisokho pu dovek nangji. Rengma aphan ke Injang Tirup Vinyu Songsatven pu dovek nangji. Lapen ke Boro aphan ke Gamyari Afat pu dovek nangji, lapen ke son dolang, PGR, VGR alam lo lapen ke Autonomous State ke la longvek nangji lake nelitum pulo, lapen 125th alam ta nelitum pulo. Lapen dak alam banner along nelitum kadokave ta tok-etlo, la kadokave ke nelitum ka-demand lo APHLC pen. Lapen APHLC pen pini ke an kechoche pensi nelitum dak klemlo. Lapen ke nelitum mo throk arni ako meeting dothujilang, nelitum seminar dothujilang, Sixth Schedule lapen Autonomous State aputhak. Lapen ke ako August Paipai 20 arni nelitum dak rally dothujilang. Non amat ke rat atum aphan nelitum hang-o ingtungte, athema kheti klem nangji, sai tiki nangji, sok ke-e tang vangvelang, lasi sok ke-e papetang det sinang. Kheti keklem ke lake bang botor ateng pensi ili klem nangji, botor ke itum aphan nang-inghongdunde. La apotsi nelitum program akethe ke APHLC atum non amat ke en-edetlo. Lapen non ke enpo.